I awo, Cadochi Kock ku deporte. Aunke ku ofisialmente Sepp Blatter no ta wòrdu akusá ofisialmente di ta parti di korupshon den FIFA, pero e presidente saliente ta sinti ku e blar ta bai rementá. A buska e mihor abogado di Merka pa defendé, esta Richard Cullen. Blatter mes a yega di traha komo partner pa e kompania McGuire Woods, e kompania ku Cullen ta miembro di direktiva. Blatter ta sinti e rosea kayente ta yegando serka i a kumsa prepará su mes. Visepresident di Arubaanse Voetbalbond a sinta ku e hungadornan i a tira tur kulpa riba otro dirigente, pero ora ku e mester a presentá pa reunion anochi ora ku hungadornan a bin ku prueba ku e visepresidente ta gaña, el a bria ku su ousensia. Hungadornan hopi desapuntá ku dirigentenan di nos futbòl. Un banda nos ta bai desapuntá, voornamelijk tambe di e uitslag ku nos a, pero na e otro banda ta ku e bestuur di AVB. Ta tin hopi, de laatste momento ta tin problema entre bestuur di AVB ku e hungadornan i e bondscoach. I ban bisa ayera mainta ta tin un meeting ku Lisandro. Besseling. Besseling, aha. Vicepresident. Vicepresident. Anto nos a papia, el a bin ku tur su puntonan, aklará tur kos. Lokual el a menshoná voornamelijk ta ku el a pusha tur kos riba un persona, mi ta bai menshoná e nòmber, Ursel Arends. El a menshoná tur kos ku a bai rubes den bestuur ta Ursel Arends, tur kos volgens e, e tabata e komunikatiepersoon pa trese den bestuur. Anto el a bisa ku Ursel no a hasi e kosnan ei. Esei tabata e meeting ku tata tin mainta. E president tambe a bin despues, tambe a palabrá tur kos, bin ku tur e punto ku ta asina tambe. Anto p'esei tatin mes komunikatsie entre bondscoach i e hungadó ku kos no a bai volgens planning. Awor nos a palabrá un meeting pa e anochi mes, shete or di anochi. Cual señor Wesseling a bisa cu e ta bay tey, cu full e bestuur ta bay tey pa bin cu tur e puntonan atrobe, pa aclara tur cos atrobe. Pero na e momento cu tur e hungadornan cu e bondscoach tabata tey shete or di anochi, cu persona Wesseling mes a bisa cu e ta bay tey, e no a presenta. Ante nan mi ta mane bo a bin cu un storia cuminsamento, schuif tur cos riba un awo. Pa nos a bin ku proof ku no a bai asina, anto e no a presentá. Ke men e nan bo ta ripará kaba ku kos no ta bai manera mester ta. Ke men mi ta haña hopi yamer ku kon mester a bai asina ku nan a papia ku tur e hungadónan nobo ku ful e selekshon un punto ku nan ta schuif af riba un persona. Mi ta haña esei ya no un manera profeshonal. Anto pa ora nos a bin pa palabrá shete or di anochi pa un meeting ku señor e president Dijkhoff, meneer Dijkhoff i e vice president mes, nan no a presentá. E nan mi ta man'é tin kos ta pinta skur e nan nan. Pasobra nos a bin ku proof. Nos a bin ku proof ku kos no a bai man'é nan a palabrá i nan tabata sa esei tambe p'esei nan no a bin presentá. Anto esei ta ta full e problema eigenlijk. Pero e president si a yega ma como de basta laat toch bo sa tende un rato asina? Si, si, si. El a yega shete ora y, mi por bisa shete ora y mei, shete ora y cuarenta nei. Full e bestuur tabata ei si, pero niun hende no a presenta. Paso nan tabata tin miedo cu nos a bin cu tur e proefnan riba nan. Esei. Anto. Ya, esei tabata e desapuntamento tambe di tur e hungadónan, pasobra kuminsamentu mainta tur tabata, ah ok, esei tabata e problema, pero anochi na e meeting mes ora e proefnan tabata tei pa nan sa kiko ta pasando di bèrdat, yu hende no a presentá. No a presentá. Bosnan ta hopi, nos a bisa, un tiki rabiá manera ku kosnan a bai, kon a bai ku bondscoach, tur e kosnan, kon nan a trat'é tur e partinan ei. Aha, ya, manera tur hende a bisa tambe, bondscoach kita un bondscoach Ku Aruba nunka no lo por haña un asina mas. E bondscoach ki ta na un nivel hopi alto kaba ku ainda e por stijg, ainda no tin su TC1, kual AVB a beloof e pa e drenta den un TC1, kual no a pasa, pero esei ta no ta no ta mi kop, pero anyways esaki tabata manera un di e puntonan tambe ku nan no ta traha kuné pa want'ele pa laga bai Aruba pasobra e ta traha ku panshon, e ta un rubiano ku. Bo ta ripará tin kosnan persoonlijk ku ta pasa kuné, pero tòg e ta presente. Ante ke yuda Rubiano ku e hungadónan di Rubiano bai Aruba, bai ariba. Ke men e nan mi ta jammer ku nan a lag'é bai den un manera ei, ku el a disidí di tur kos ku a pasa, ku el a disidí di tuma un retiro. Paso ya, e no por sigui asina, e no por traha asina mas ku e bestuur. I bosnan komo hungador ta para su tras? Sigur, sigur. Tras di Giovanni Franco sigur, sigur. Asina nos por mira ku den un par di dia hungadónan ku a bin pa hunga futbòl a gara dos djaka den trampa. A nan haya nan na diferente okashon nos a trese kon nan ta gaña tantu e president komo e visepresident, pero awor e futbolistanan ku a bin di Hulanda mes a gara nan kon nan ta gaña. Ora nan a bin ku tur e prueba pa trese pa nan, nan ta bria ku nan ousensia. Ma no la skonde, e president a yega lat, e tempu a pasa, reunion por a sigui. Esei ta dirigentenan di nos futbòl. Pero den tennis tambe cos un ta di gaba. Poco dia presidente di di Aruba Lawn Tennis Bond a bisa cu nos damanan no por bay hunga den Jetek pa motibo cu no tin placa. Oe mayornan sali dilanti nan mes ta paga tur cos pa nan yu pa. Y di ripiente ta bisa no nan por bay pasobra nan no tin nivel. Nos tin un dia e tenista un hoben cu ta bayendo scol na Merca el a bin Aruba. E pongo ku un dama ta ku mucha hòmbernan ta hungando. Poko dia lo tur mucha hòmbernan ei gana tambe. Anto en tin nivel. Asina tambe ta kere den tennis bond tambe mester. Mene Jack Warner ta bisa, pasa un tsunami. Ronnie?